Mbia bana wano mwanju muri on this TV nande nechinga kichirito ikira sense meri yeri chiko wakiri osomo manyibweri chiko ikira se studio semambi yaboniga kadojo kwenda kwina nkuri kwanda dore kyagara kolengana nemero birita somoro rwensa kyakira lituko ntoliete nsemo yaye yori tukuri alamisi botambe karokwa igura sensemo yeri chiko gamanyabuna wakili oikira se studio ekaronero gotoira sense meyo twamanya lichiko ntonyora turasabe kokonyora kwabeira abwase aberichiko ngitakero korwa ende twamanya atwasuka gojusi ikira se studio semambi yabone ngo kwari nande kyandege komyo mwanchumurira obe 90 mpaka tukore umoroberio bado litukera bado nimbegete bikoro byasara asumurubiri bwerichike kyara konyora kwakire omwegeire kabisa ngombo abare ngakase lichigera kirende korengana nali ayara yense sarana endeta semirubiri yokwena kinanga kibao chikweni mamu mwabo send off alia igobono lende ya pidine moroberio rogenderere lakini tokumusabira maya korwa sense meli ya Bontita family bano kwakire kira se studio litukorera ntochikote bingi togo kwane wiki elimba kwanete iguru ya rights yo mwana bwe gonto chikonyegenda koje taboki asiri tukorera lero konde tiganda mwali baga aratokwania aradebe wiki ngimantorarana karibu sana wakiri ase studio mbiya mono Brighton nabanchu abaligere nabategere wiki ngimanobana abaire nagendere konyorobo bwenia ase a challenge nabwata yo sesi wake angwakambia monasi bali mwansa beire bali mwangakire chimbi aguntakera maya uyasan lakini wiki njaringengia totebe sekero report ya o Syria omoibori ya to ikerete ya so mwanchu itosara aba ya to wasete ande nabotogenda tukwimukyo mu Bontita igora samasabo nande to wakenya sambia monasinga kichiri atomongena nande to usabona twensi to bwaterane asoko mwa esawali ayo mwali nanda yande ayanda ya toro chagenda ta sense ndoganda kubeka bwegen wetasnya sai kulingoria macheko wiya sana wakiru mete kila lituko kiboko irango nyatorera shabikirinyi ase studio osama shabikia maya ase studio onomba nande rero baso irabageni mbuya obate bitimba dingo kwandariye tena boko batebona aheningo ekarutogo gendera wakiri asamarieta morara George Bwakuma gonde omo changanuzi wa mangana yake katiba nege sheria nande gondo mokolere bwana sheria puno mu advocate we high court ya Kenya ase company kurukumausa and company advocate to asomo chobosong kusi deluxe na mocho Nairobi Kagen House arambe haveni biasano mwanjumure ko iguna oto na chochimo twanye to shota ni ake gon chochimura no to nera ase studio semambi aboniga ogotwene kerina otoirire ase section yerichi kikera ntwenyora asabe asirichi gono to nera ko chakira bona baka jizo chabona mambi to kwariane obena intumba komorino na boto bwate asense moye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital Oigo asensema ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News enambe yira seskini ya igorabo ya 0792192834 na erogoto mauchumbe yao liboliraga niko boli wakiri na boko litoma boigo na boko takerota kinamba yaye na boko totomera na boko totomera alwetera ali kwa nyora asenjera ya bene kera wakita rigo jonyo beka asembeo kubatikana nerda rigo jonyo beka asembeo rakina boto komanyora asi platform chinde asenjera ya bene wakiri wiki iliende kero yetiri tukerera mise kero mwange na Sara nanjino na alenga around ali mwakwandete obwene bw'omwana I think lights of child mokara kwana na butoza katora kore elikabu asini tumakwenda bono na challenge jijigo face omwana asensito ya Kenya ombo bwene karoto kurajaga wakiri asinini omwana oyoroje mo Kenya onyoro bwene bwaye ase tuise kwa korigereria asa machiko gesa twanya to huru ya Kenya nande togatware katiba eri enkoro kuru 2010 katiba njabegete kipengele na amachikaro osubwe ayara ambatana ne katiba yenya ya Constitution of Kenya 2010 amachika yo abekiru in place eri moriabo ne ya Children's Act so aso ikerania ne temete ase osukange no wekerana lakini ntora ikerania ase chira itcho mwana ase Kenya ntora ikerania
Biasanu manjumurire ritukura rero ase enkwane iyo yobwene bwo mwana ithatura chikuri na mechando kieri omwana agwetera asinsitu ya Kenya. So mundu bakanyora thana challenges omwana okay challenges facing child in Kenya. Ino to chikuri kuri tutara ikabu narago debina rito chikukwana gwakiri ngana nere yarenga sense moye gaseti asedi tuko liarero handi kunye gukwanwa ale ase mitandao ose bakanya nyo gukwana bale igoro ye cabinet ase gaseti ende bari githena strangers in cabinet bana bakenya gonya kwebore bari na abambara abane batagete chikosoa korengana umuraibu ense basoe ase cabinet nirebuya ritanga ni turigererie ekatiba nete umuraibu ense ibagalia ngo akotwara se cabinet na cabinet ya Kenya ne reconstituted unatokuwa na bonega tera tumana ne ki kero ase katiba osekiri chiko na abamba nemba leta tu ase cabinet ababona bakuru ku strangers lakini asomonto okoligereri osomo changanuzi bwa mangana ye katiba ege sheria ake ningegerere batatu asogo chaka ningegerere oyokoro kwa National Security Advice Monica Juma igare advice ya president asa mangana ayobore ndwenzi so ase chinse chinde ne chi jurisdiction chinde ay bago ikaransa se go ikaransa bale tomanya gocha National Economic Advisor David Ndaye David Ndaye na economic advisor ya president na era ase chinse chinde chia magendero amanene na barungu ikaransa barasi chi cabinet tumanya gocho oyo gatatu omo advice wa mangana yabangena yabasubati oyo no mu wakili bunanche bwe myake menge na ndo beto no ne president deputy president yekyombe geto kya Society of Kenya oyo wakurukucha Harriet Chigai igonanga Harriet no mokorere bwe mangana ge katiba nege sheria bwe myake menge na era bono gale advice ya president amangana yabangena na basubati so nere abangena na basubati ase population ose number na banga sense ya Kenya so amangana abo tamanto koba are na uamuzi ya serikali na uamuzi ya serikali enene kurwa ase cabinet meetings na cabinet decisions so na era tabati igoso wikaransa se cabinet oyibo moelio Cleophas Malala Cleophas Malala no mo senator mukuru no mwanasiasa asita yondo chiri chikurigo tena secretary general ye kiama kirikira asobogambi ay karansa se cabinet keragara secretary general ya UDA batinyora iga eko tuchaka kuruwane nanki Malala bekerwe karanse ase cabinet ntu aboleti inki Rafael Tuju arwe karanse cabinet because Rafael Tuju ganga secretary general ya Jubilee nere Uhuru Kenyatta na mubegeta ase cabinet cabinet secretary without portfolio so ekenege ntu anareire kyarwete kurwa ase serikali ya Jubilee so oyoro bono mo sike Dr. Ruto nere amwire na Uhuru buna begete Tuju ase cabinet ne cabinet secretary without portfolio nere tigarete Malala ime aseki policy chie kiama oyo chibwate bona usoyo chitenenete usoyo gochigandi usoyo re ekielelezo spokesman ye kiama kirikia umuraibwense UDA no mo secretary general Malala so ababane ase obo okonara korkia ki abibi abere kurumaiga nche munankaransete timbati changamoto ndio na baruko base cabinet lakini bono wakiri aba Kenya baraboli na barbaro je na bona kirabaju garansali kwa ewejipiri wo comment na bamba Bakenya badana ningi baju garansali ni chibasa bawo jigoli lakini uranyona ni chibasa cyabo bagoli mangana magostai ake omanye tayari muna serikali ya rosetwe omo wakili Harriet Chigai igabwate rank ye cabinet secretary oyo Ndaye igabwate rank ye cabinet secretary oyo Monica Juma igabwate rank ye cabinet secretary aba batatu oyo chire kuruisiko tokoboria osiri borira borigo na nere
ndrangi kiaringe kere galeta tume ya serikali oyo ramente watch bill eyo gari malala lakini aba bandi bonspi ebara mona chikama secretary ndi batareta tu baikaransa sege karokeri lakini chirangi jabo na marieta bakuruko ebakuruko chikabina secretary biasano manjubori ngete na wono kwa kiri otobekire buya ototebirire na mbalira ikiri ikaransa otobekire buya akubatikana neri chiko asense yeito ya Kenya kurunona samatuka mai otobekire buya bono tuamanyire na ngakimura ibwenze airete kubatena bachi ikaransa ase egikaro ekyo kia parasa na mawasiri ekero bagochi ba ikaransa biasano kwa kiri tutarenda sense me ya challenges facing child in Kenya umundana mutairande ngoboli na ekero muraibense assigned finance bill bono yaberiri chiko sebado monte mutu akeyo finance bill muraibense nanye begetese iyo muraibense abegetese kera richiko ekero yabere assented okubekwese ekoro tokogna assented ndibwate ebipengelegete bigoteba ndirigo chaka gokoregasi so finance bill the president yabeke signature ya chakire gasi lakini bwate chi clause gari ibere isatu chigota na ndiye keneke yo chaka kore gasi so nindo chena ebinge bya finance bill na nyarorire munere mambiende tarikia yamo ebintu binde bichake koba effective ebinde tayari they are just in that formal informal time changes chigenda okorwa bagenda go formulate chi regulations chi rules na transition go change korweke go cheke kere chi system buna Kenya Revenue Authority konye chiwata 8% but bono ya chira 16%. So chi system wechi weka chibege ntukirwa kuruka sege songo na configuration yani chibekwe chirenganiwe na bono kurwa 8 chiganda 16%. Yone process in a process aya eye 1.5 ye mesara ekogenda se housing levy tiari ngo chi payslip bono chi system chiri chiko generate payslip weka chitware gente na 1.5 eye mbasa irenga chiko buturukura so musara o Brighton Makori musara net for baina a percentage ya 1.5 kubuturwere kurwa so these are things bitai koba instantaneous yani bitai koba dididia nko irabire matukabera tato mutinyo mebere wiki sato wiki nya period nero ya go change binde bwata na nerichi biasana getwana mwanju murengo manyaro marene ngakina nera kweruberia ndiye base rubia yako ja corona ya jakiro effective sendu bya jakiro krosu konere tukura rero twaro kwana ditukere weekend na ote namba kwana tegoro yo bwana bo mwana kinde totoro na mechando kia bana bagwetira asensito ya Kenya bo yongita kere okorwa kubwatikana nerigio wakiri mechando ereriye ekwatikana abana bagwetira asensito ya Kenya na ndita kere kuligiririwa wakire karotogo chaka we keria etete twarigirete na Sara naye no kwarenga se studio kera naye the first consumer kabisa nande no nyorete kabisa na ntu akwanete na bintoki vire oraso kwagata na se oborendi bo mwana no bosibole bo mwana na ekoro twabirigeriria twabicuncuga go chance tukamachiko kuna ekoro tware go biteba kuna twarenge twarana inkikiria go koruge tali boronge asomwana bon ebi bitali boronge ose bire ritimo ritiere iri omwana na biye bitota to gucuncuga turigereria kama se bibere erinde to kore topic ye omwana aserero amangana nara turaruke na core issues yanchi principle chibwenda koba asobolendi no bokini bo mwana ntubate chiko principle na chiri non discrimination yani omwana tabwenda ko choncho non discrimination yani to mwana tabwenda to go pimwa na go chonchorwa na nafsi eria ya bwate yani monta anengetu aya omanya go chana omwana igabwente ko with the best interest yani obuya boli once buganeiri bobosera obubwente ko omwana aso development yaye oso kina kwaye ntubwate
eko ishwa ya uno mwana goikae guribaga dio bomenyo buya survival survival tukunyoka survival yani erie ekobona right yo go survive yani abe arororo enyarete atabwati kende gyonsike kwazo kende gyonsike komo kumutanga ne kio moerio asechine chiko tumanya kogenda bono gochi eresa gochinse opinion yo mwana yani obo ribaga ryo mwana nereko kwa ribaga se society usase kuru birengere byaye kurwa ebirengere byaye kuningana na nkikiria roche kerebuya usekere geisaine asere ko no mwanya bantu konyorete kwa Brighton mwancho murigereri etu asometie iga muna omwana ningo totebo mwana mwanya bantu nde bwensi oiboire urasoboiko bwensi ore emiaka 18 otaretani emiaka 18 orense emiaka 18 kwa gure binde bitatu ore emiaka 18 otaraetani emiaka 18 orense emiaka 18 ebine bintu bitatu oino mwana so ekere 18 neri tukelimo oyitari mwana oyibona garo muntu omone oino muntu omone na ekatiba buna bere toko ringoria ekatiba go yarose tigwe ne katiba yeyo yarenge ase obuya bwense yeto ya Kenya na ekipengele kia 53 kia katiba article 53 whatever the best interest of a child na chichi tuwaligereti best interest of a child na chiro chichi bogoiri buna twachageta so some bweito korwa se African Charter for the Child's Right eyene instrument international eye Kenya ebegete sei ya chite into effect in 1990 so na echichibe kirase katiba yeto ebipengele ibibe kirase article 53 na nko enda bireshiko tobeke biyonsi bie bibita keriko boro na the child's right chionsi bi chibe encompassed so aya tuabekire tuatebire goro ye inki omwana abwente ko mugitera ibide ko mugitera bono tigato chake bono turi na challenge nchiri chichi mwana abana bagwetera ntubate challenge nane yekurwa sexual exploitation and abuse sexual exploitation noko tumia abana ase enchira yege mapenzi na okoba dulumu kubaturuma yani uko kurura abana bake ose kwana kubatarira nayo aya nabuto kurige na kurura yaro na to constance na yaga Brighton omwancho murigerio ligereti omwancho motegerio tegerete ebina bya abana batareire abana bakururire abana bakoreire chi ebinto bya eduluma sebare ase eke mapenzi ego bina bire binge sana ebina mbiro bire chikoto kere koto kere kegambero asenseto ya Kenya nande bina mbiro binge ebyo bitari reported bitari ko ikiwa kambero ebimbiri bya umotata atareto mwana oyo munyaruka mwana oyo mama oyo manyerege ndekyo obisa nango chikere ko baletero bosoko omomura otareiro omwana oye cousin batane kengo chikere ko saliye taliye family yeto cousin ya tareiro omoigwo yani anko ya tareiro omoigwo get kia biswa ebibyata cherunse eyebono mbigo into the public limelight mbi kumanyakana babisa edulume yo mate ningonye nyorete no mwana never affected but asenge cho interest gibere sato chege familia okobisobo bisigete bwe familia yente kengera amanyakana lakini edulume no era so abana egi affected omwana arengeretirio kana koretu nande kibyachire chiko byabere binge bibira tatana na abana aba bari street abana banda banyaruka batana tata na mama bagakwa togatigaranka anko gachaka gontumya bo garati gangende ngachaka otume kabube iga
na tari gutumeka bobe gukora gasi na ba gutumeka bobe gukora kigasi iki cya nyumba lakini nandi gutumeka bobe aseke mapenzi karo umwana kimobere umubiri oyo gutumeka bobe na igaga umwana oyo taraba o eternity myaka iri na katiba osene act y'abana igare nse myaka 18 so ebi nege ntaka mu kyabo challenge ky'abana ngoyenda turi gukinze tobirigerego kime lakini bono ebinte bibyo godulumu abana kimapenzi igo bimente kanete sana asoko ba reported nechi mitandao ko ba reported nechi radio ko ba reported nechi gazeti na ekinege ntaka me challenge university omwana dulume chonchiro nande go ikachinchira kirigigwe nana kidulume echi kiguchiko keyo to chikora nene asense me ya okukururo mwana musene toche namba ibere lakini ye tera so ekite mizizi asense ye toga neye kuruku trafficking lakini ndibakirizo rekas trafficking entangani ye tu akwanire abantu kokora bare bagamba none kina insi ye lipera mondo yo guchibeze nirebo Brighton ngocha narenga uturende yakabere trafficking mbuya kwa bori yatonya kore asetayo ekatiba ekipengele kya 159 2C nkeruwetelibaga bona ebina binde bigambwe genka ebina binde bigayanwe ebina binde bigambwe egeturete eyune katiba ruwete lakini katiba teruwete osechi kondirwete okugambe geturete ose kugayana ekina kere edulma ase umwana katiba teyanjirete ya eyo tano umwana na taleretwe agasaligwa alafu agenda na chiombe ibere na yakore na elfu na chimboli ibere bakomoto gwe wanere bushini o muntu oyo mogo teba urure chimboli ibere no muntu obekeire gesibo kya maisha omuntu mogo teba chiombe isano o 1200 no muntu obekeire egesibo kya miaka 20 na so chimboli ibere na kichera niyo mwana oyo salire omwana oyo ekebongo omwana oyo ogokina kwaye psychology aye mukunyira ni teko babuyasoboye mabonse chiombe na chiriwewa chiombe chichikurwe se egeturete kege kugambunse yo lipera ebine bintu bigokorwa ase etama ne interest ya bible balia na abagaka na abagambi bali batabwata interest ya bana se chinkoro cyabo ekero tuligarite asini ngwana tora ya kabere ya trafficking wakiri era bando mwana yere ororire no muntu oyo mokorete oikiwa sikambero osibirwe gosekinagia umwana yari nabere lived bono natware bongo bambwira nakerende ekara muntu asibirwe korwa se chi research abantu ogoikirani gwenkoro satisfaction eye moyege egento gya koleta satisfaction na kero korona gwakoleiru haki kwanyoro bwene bwa eyuga koleta satisfaction ani ngo konyera abange sana baeba bose batara bose ba walk away bose ba atiga ekekyaba bere so ekero umuntu atareikirani gwa haki egento kerige gutigara litatuririye gutigara ase obongo mwana utawukina abe no bongo bore set nabwendo chikoba twende yakabere ono wakiri ya trafficking igere okora no konia na ko tekanyara omwana asingi cyo kisababu cyo kwanda kumutumia kumutumia mono ase enia yeke mobere kenase amapenzi ukubatumia emebere yo mwana tera soa ustera kita mizizi ya society yetu lakini akero tokuligiria mitandao tokuligiria na ama tangazo aya mukuruta inubu n'abantu ba magatangazo negentu gya cyakire kunyago osoa ase society inki nakereta amo nekerie getangani ya sexual exploitation
yani ogotumia emebere y'abana asamangana ya mapenzi asoko batarera asoko basaria asoko batumia bobe eye nebintu biro byabekirwa asukuru ase research cyakoreru abantu gete banchete ogotumia abana bobe abantu abanene baroba basungo gete babwate nibe nyinge yogo kora kende gyonso batete kimapenzi ose gudulumu lakini egento banchete gudulumu egento kuruko umwana omunyaruka umwana omoke bagoisaneka ekero bakorera ebintu byasabana so ekigyasoire na kerokyo trafficking y'abana bakoibwa baonigwa barusiuga bairwa nesa babo bakoirwa nasigete basiekeire amatachiri getagocha achekobata nasigete bakoirwa asa abantu gete bagwaka na kibasa kinyingi gukora amapenzi n'abana ababasinene abantu aba bande begenete na ekero bakoreta amapenzi n'abana abasinene nari emyaka yabo gegokea emebere yabo gegokea okwege no kunkoro iki n'ekimira n'ekide kandi gete cy'abantu gete ki society gete kitaringiye so ekero tugukwana na trafficking igagenda kunyagoswa ngora une enama y'abantu bakomenta una activity chege further na economic activity chikomentekana buna obotaka bokomentekana trafficking naro ya chakira goswa imeyitoga so na kiko kwigwera no mwana getegare form 2 ekoro bakurete after tararekan o mwana yorigi kisankero akamo baadaye kachotoku no mwana yo gabugore tukurugaga akairuga kare igakire kwanyora gari Mombasa eyebono nebintu bire usikanete na trafficking eyebono kubaira ase chinguru na kwanda gutumya omwana abantu batumekire boyiga gusabana bakare ko abantu bakoba traffic n'abantu batabwatyo bongo bwakongere bari abana basinene bakongainwa asinene babe enticed babe kwa baretwange bamanya kubuguri bayirwase batamayete lakini gari asabakoirwa ne faida bakikoroseria abantu gete nakinanyiretera amo ne ntangani omuntu yo gutowekana gakora mangana trafficking ikigo gyatakire kwirerwa ke trafficking yobwata mpaka ogosibwaso maisha asechera nabogosu maisha egesibo ya trafficking na kemo kya magosa ali amabeya ya bwate ebisibe ebikomo nande bikali asengecho amachika ya garosiri elinde atange abantu mbakore yendeke ekena kemo kya rigoso libe krase lichiko lire libe egosiri litaito kuri gwenjera na kirirake egose na kirirana chwe nareka tutigata senseme ya trafficking koratore na abana bande ngo bara abducted gusibairwa akwanyoro umuntu na iborete ngo kabara kone goro yo mwana ba masota kwanyoro sinu mwana ide na iborete okweguna oniwe gosoirirwa asigete ingakiri chikuta kero kubekwa wakirende torena twakonyero na abana aba none kero mwana ale skuru taba abducted gusta taibwa amachikwaro aya trafficking human trafficking naro amachikware ndateba soko rigerere kwana aisa negative aisa ine anda bwato bokoleria a problem was a challenge to bwata se bona iga Brighton naki amachika ya agoikerani ogoikerani gukweri chiko nekero tolerwe aye asenche umugaka somongena umwana somomura tobe tokonya serikali ne serikali tokonya obo fisadi mbobo kora abantu aba babwatiru bawo koraya mbachi konyora chinjira cyobo siborwa usogotigwa lakini baadibiwe elinde komesha gente wakiri mbara okonyora na noena abayiborigete okonyana usabantu bagutwara obosiri na incho mwana na irugo chiabu gose na onibutali yone abantu tokira responsibility buno mo Kenya none kero kwa rumwana gete no bwe skuru kwa kegeturi nande kero gochiko report gwa nabona boko bo evidence na ya bona yoko bakiroli abantu abange bo bwana yaya na rojeno no mwana gete na haje tuja abantu bobo ko bakiroli bono gaga no twa asitwe keire tubwate oborema etiandumirie toborema
oborema bwaitu bwa society yetu neri tutatu kuri na inki morara akore asogwikiranira ichiko inki Brighton arakora asogwikiranira ichiko lakini ichiko igorita tuansi bitunguze chinguru cheto amo ekero chinguru cheto rigereria Brighton nkobeke buya ebina bune bya traffic ebitwa kwana bya traffic ebina buna keri gatanga nitokwana byabana sexual abuse ogotalerwa ogokururwa ebinebi aba bari abanene mono aba basariri ebinebi ninche naye bari abashahidi bebinebi ekina kya report twarikire chi statement kero muntu omwana oyo na atareretu ngaye atareretu gatareretu emesi ya Alex emesi ya Alex ngo monyorete gari emesi iganyoretu na cheni nero monyoretu cheni akaenda mpake police station akalike statement chianga chiricho omwana oyo cha abegeterie tukerio chikabe kuorona exhibit omwana oyo akaenda agakorerwa medical test ekero omwana oyo akorerwa medical test file karoswa egaiki ukotini oyo soere iroro kironchonga oiki ukotini ekere kina kire koti cheni oyo taigocha korboshai taikororeka ake chianga chiri cha lengo bune exhibit nchiyo chiasirire medical report igo yachiete egonchurwa kabatamba ekali kubuna omwana oyo garengo mochafu nankorakana na oniri lakini ase report yeri akork na gose omwana oyo natarire omwana oyo ekinki abete yamanya gotana ya njare kororekana medical report yachire yasariwe enki kyanye saria nebese yana officers twasarire kinakeria omonto oyo nando okore taya nande ege naiga nabwo abanande bakoira na bakoraya kinyore kiro twatigeire ne enyangagweye ororo ebine binge igo bikogwe bibya sexual abuse ebikogu kabisa asenge jontu abanyane kwanyora bari abashahidi babwenta kuri ubushahidi bokonye prosecution esibo monto emorusi ase society yeto into nande twabere compromised into twatumire chinjera twasarire kintu eyo twamadana bono pade ka kine kesarigete umwana uri na affected obongo bwae agenda uchandika so into tore the course yebinde ngin wakiri nganje so meje SMS birisa to tuma ko endera Jared Matiang'i Mondo no ari me yumoroberio Fenkerubo no ari me yumoroberio Spark just dikinara adana good morning predo na wakiri niko ndani ya show kutoka Kisii Kegoji no ari me yumoroberio nara adana salimia George kwa mafunzo mema juu ya sheria ni Maumau Sunega Maumau kurusuneka de abano ari me yumoroberio hayo murali Brighton Makoli na wakiri George Marara bwa kuma bwa kire buya no tole amo asomoroberi weri chiko regarding challenges facing children in Kenya aro Chris Korensemeri ya Bugusero Raganga sinte nyabaga de anuari me yumoroberio gaki wakiri wa kwanda maene nonye nabagambi nigo bago compromised bairira abana baito bachandika igo nabagambi mbatakere bakwanerwe wakiri gukwandegero yabagambi na barabunku sekabare ase igentu kirige tangana tu akwana kia sexual exploitation and abuse abagambi abanana abare abayibori osichi guardian cyabana na abagambi bacha ime tuamanya kogenda bone yabe web because enatumia strongly abayibori ose guardian y'omwana nero bwento koba a defender a protector bo mwana lakini akerogaga acheru botuko orore slingi 1100 orore chombe ibere kobe chiamana kubo mwana oyo osaliri eyibono twakore ntubati bokene ntubati justice ntubati right yo mwana oyo korendo so abagambi talibons lakini babeire babere batatu nabo abo bakale ko convent meeting echiche ripera nse na abagambi yaba na kitoraba whip na kitoraba lete bachikoba abantu batatu kulinda a right y'omwana because omwana no ni chino mwana narenge right no mwana no ne tueterete no ne president ya Kenya no mwana ore
enchera yoka turagera umwana oyo achiko ikaranza asomi abandi bonango somi umwana omunyaruka achiko bo chief justice buna mata komare chief justice nekero turendete right yo umwana oyo aratarerwa atwaro bongo botari telemeti botabwati morembe nankora amatemo nete buya yaya nabwo abana aba drop out batego perform buya asinge cyabata that trauma abwato ebirengere bimucyande abwate oboritogete obororo nati nakorera tubuya n'abana aba nyorayiga umwana oyo tareire mukanda mukambere kina nse yo mote tarwete consent yoko kora mapenzi igagoseretu lakini yaro manyane onyorire tayiri yibaga ryoko na cheki neke usiri kwigera yo kuribirengere bya na yeshe gose gadia ntakana amenya tanaye badano mwana uyo mate mu muro minto nakwete iyo nonye nabo igo oteri myamo chechi bujari natubwata ubwata keresensio yorega ose Pascal yorega konta Pascal mwana jo no yito tikatubwata ya bese monto yitigatibu wadulo milio mwana oyo asenge chatari oyo asenge chara oyo mumuro mino so ebina bichi challenges cyakire asenge cyo kwa nyije gucyawuri swari kwa boria tin cyo kwa negoro cintakana tiankorje na mangane cintakana challenge ye cintakana mono na chichi cyasoira se ega wasogo tulumiwa eke mapenzi bona asenge cyo mwana yatabwati monto bwate okoegerera kuri bwenkoro kuri bwekwerwa kuri kwa manyinga kuri ubwanchani buri bwa tata mama umwana oyo ntakana yadulumiwa mwana oyo nababwate potential yoje kobomo omo semi omonene lakini asenge cyo buri toba bwa twasobongo tago performance school ekero wakirito suka gochi kwendende challenge ende nara okorokuna leading yaboke awtena ga kino ene gisukuru abana baitu ngokororo barayo nande nonye nekero mwana akoreirwa yo ekara kwera ne skuru ni gago sekererwa yairira buna protection y'umwana tebeti ngakyo kirira kwande corona kero mwana yakoreru ekebeke enga kiata kirara rende none kara kone school tasekererwa abantu bari bakumuchaya nini egentege tangani narorire kinarure recommendation kabiri gatatu aso mwana okoreru boigo nandore angena bari bamaitana nakoreire bo komokonya anene gotukurwe advice omwana oyo change we school we yarenga kere ababande bamanyete mbako tanguna kende yonsi komosekerera osikomo checheri nande omwana oyo nabwenerete koegwa egentu kuna counseling guidance yani oko agatwa na gosemigwa neke kyabeire lakini ekenkebe tari ayo mutangani kwanyorije dulume nande nabokuru kurose dulume nando tware obugimo buya chiskuru eki na chiskuru ose society nero nebwente tware egento kuru ko bosemia na mwana otareirwe osoeteire obokongobo boko ba exploited tari ne inero omwari bombogima umwana oyo ababande none skuru eskuru yamonere abana bachetoko sekerro umwana odulumetwe abana ababonse bakaba abana nge bali bange chilling read abange komo sekerra ba to expansion kuru skuru Come da skuru machiko no takerabe kwe because skuru ne bwata machiko ya tere machiko takerabe ku skuru kere skuru ne bwata machiko machiko na standard aro no korege yake kwa chi institution age no boteneneri ko effect yuna mwana tabwente ko checherwa useko ba discriminated na bana bandi useko checherwa useko ba bullied ebyombi bwente ko ba school so ekenegento bali abarai abatanga ne be school babwente ko effect Pesana wakiri toende ya gatatu manchumuringa togendete gukwanda emichanderi abana baitu bawithira sinse itu ya Kenya na ningithe kiri gokorwa ke kubwatu guricho siriji gutubekwa erinde emechande abana banyoro guchasa matuko alibosika tuna wakiri jochimo agotwera kabisa simambi yaboniga pia mana seven mandate gutumaje SMS ino guchisomande karo toendete kunya gusuka guchibesu wakiri toende ya gatatu gere the legal minimum age yani miaka ose umri erienke ebekira serichiko bone yachana ki chi society chinyinge
ose chikabila chinyinge igo tubwate gento n'aba Islam ebo bwato kwegana no mwana o munyaruka oisaneire ekera orokirichie umubero kinire kiragete oisaneire oko kunyomwa ose oisaneire okorwe gwasenyange abahindu nabarabumba bwatebo aya alafu kwamanya goche bisa kugete obyegene no mwana gaeteire chi initiation yani uko ogetambukiro eketwaga twariro kwaruka ogusarwa muno mwana asarwa oisaneire bono ko gutwara no tambukire bone kigyatwara umwana umumura ere nabakoenda aetero kwaruka lakini go ekero mwana umumuraruka ryaro kiukare 12 years o ancheru agenda nyoma bado tare lakini nkirendo mwana uyo munyaruka ebisa kubenda na mwana uyo kando osariru osaro kuko abege kore ekenyoma gesheria gutotake no gukwana buna nago kwana iga ebisa kubinde obi abegete na ekero mwana atere kinene kibitambukire ebi oisanire osoka aya gukuirana nande kwarigereria se katiba gusama chikaya twarosiri katiba ya na Children's Act ya kwana no mwana gari miaka 18 oinero mwana Employment Act yamanya kwana miaka 16 umuntu orari kwegasi akore gasi kare miaka 16 orochi bono gagwo ya divira asenene changamoto erasa abana ne chitikadi ne chimilechi chiruete nandi omwana aisanera ose aikera ekiwango gete egebwana tokobari chiko libekwe dirigerere na omwana miaka 18 na ichiko linde nane ndibo digo contradict ye na omwana ninki elinde liaga to mwana lirendo mwana na montonde bwansi ole ku mwaka moja mpaka miaka 18 tabwente gokorerweke neba n'abahindu kere abahindu ekatiba nyancherete na chimila chidekadi chito nchiancheire lakini nchiba isiko osema mincha ye katiba so ebigo bibwante bibe harmonize tutwale lichikerimo ligotena omwana no montore miaka 18 so limitation yeyu yarure libaga nere yabone bina bikare konachwa na oria gona aroche njira arenge turocha abana bale baokina bobate meberemene lakini ne miaka 12 ya so na kia kwa roche ne miaka 18 miaka 18 nchena roche nchira maumbila ya na eyende so lichiko oikarira osigu ikobekwa ose togende guchimotwe turienda na kitukurenda omwana tadulumiwa aseri goso echite kadi cheto chimila cheto chi enene che ke kanisa ose chi religion yeto ose chi amachika yaboneriria Employment Act egokwana muna 16 years ene challenge ero ebwenta kurigererwa kirigererwe kabisa abana irego minimum wages you know to kebwenta koba harmonized because it is a challenge already ngwa kwana abuna umuntu akurigereria umuntu ororana umuntu isanire bono kemubere idea tagereko saba ende gosenga kyutakiriko mana bono umuntu narubwato umubere monne naboro jino mwana kini monto monene agyata gero no monta amurigere gente getangane ase lichikeri libekire koze karo chinga kizinyinge research getenere ya orogati na bantaba bago dulumu bana mbaye kwanda baba dulumeria nyomba cyabo ogo dulumu kwa bana ose ya kimapenzi igo chakera se chinyomba cyo ogokombwa nemikawa lichiko ndibekire na karumo soa ko kangase nyomba mukawa oikamurwe bibande bino bone gento eyogocha kweguna umontori gabwate tuole myaka 52 kale no mwana o myaka 13 na kyakora tagasoe room achukubwate room atabwate tugaga as a reception. You want to buy the compromise. Yes, because onye tuenda no muswati ase nyomba umukawa tuansi babere bibande bito bikori ikigugari moto.
so nga ye kuruera na baibuli babwatetie bagateba umwana uri orekanira osoera asigete bagachikomonyora tayari gare erumume oyo gaga front office reception na kyakora taganchira umuntu oyo ageta no mwana wemba ke rumumari ngona na beta compromise ama chikabo ama kongu aya kubwa ababa oyo usikanete no kuba register bagasoya umukawo oyo igende getangani oyo monyane umukawo oyo akwe fine getere igoro binte bimbi kweranero wegabike usebiere igera keichi chingange wakiri mbiyamona karuto chikwana nande ya kane lakini aragothena wakiri inaki omonto ngina omwana aranyore obosibore ekero ise abana anyorire abana batata banyaruka umanyire gochaka buna inche twakorani naye inaki ngina abana aba agokora oyokora ndi na discrimination ya soira musajo nyora abana basubati abana banyaruka boga otse atedote bimokungu na bono genda ntubwate chitaikankeego lakini ngo ikera turabo ngomwera neto buye sana twende yakane tware nkwanda economic exploitation yani ubutumeka bobe asingichwege feda abana nabo bachakire gutumeka use batumeka kurukinga kicetire ase amashamba ya manene masamba ye chikambani kinene kwanyana abana use none chigasi kikinde kinene kwanyana abantu aba bariki banchira abana kyaro umwana taikobori besa nyingi so batumia chi company jicho gukora mining migodi chinde cyatumira abana because abana bara abango andi babwate nchare nyingi andi batabwate maslahi mange yaba kubatumia aya nandi tumanya kogenda abana batumikira sabo korora chi town ima kwanyora abana no batumegete konye binte ebisinini abana no bawonchukana chi street konye bintu gete umwe to mwana uri okone rigende ryote na yaki anko siono no injugu umatiri nerigoso nina sana no nayo kumogori nerigoso kinamora ni jamabera ya kwarura amabera umwana oyo ebitengo bya serikali bitangana bibwanta kubwata umwana oyo kuri street na kigwakora wacha gukora ibyasare town ngwanjira eyensaine abana bande bakora ngene ne school bali ayena kyotoka ga stage yokoni lakini bono ebitengo bibwanta ko chungusayo omosubati kusumongina orase street ya Kisi ore street ya Kisumu omochoyo chogiro umwana oyo tayari serikali ebesa ye county ose ye serikali yanene ya chogiru gobono mbali naacha barwe kibata no gusangiria ebango liba galyo kubona umwana oyo nakiore gaga saine ya mugaso abana bakora ngaine bari class 6 ne school baka ayo no le paro con ya mapera Messi kabere umwana oyo rocho bekera kamesa gali street okarekonia bitamtamwe ali asabe kiregale bune kone ye no cyo na igakero kurunya getari ya teaching and referral around about ye yanene umwana oyo gabegete emesa nsa asanga na Diamond Trust Bank umwana naro begete emesa gali uri gutumeka na Bible baye batari Bible baye barenge kale ngo umwana otigire na rentakana lakini ko to arocho umwana oyo nero gochaga ali nyakoni ebintu ntwe mogeti getambukero tukaburi umwana oyo aye na kibono na kiurega umwana ya jota nanje ankoko nebintu nacha naonika to njo tego chire school na nkene biashara ngote gukora ntaito gukora ona ankoga ankonya no tukaba abatindi tukaba abatindi tukasukuma anko yaye ubuyango kwana bono umwana ona ire tu school anjitaka iruno mo umusani oyomo umuisani oyomo akamuira school kare bamenya tenere bakunya kumukonya nyumba yona akonya gete ne school wale abana abagaga sibakonda gukorera byasara usibaho cyokorera gachi nero ne bwate chi challenges ekitukuruka hazards yani ere atari ekone yale asega aliera apingirike butoke break echeko emokore roche
abana abagari asabakoni bitamtamwe be stage riri akominyo kino muntu oiriro toro chigari bago koereria nayo gwatigara ko bachigari oyo manager yegari yaimukire gari nkogendere umwana wote wikaminyo kya gwabase abana aba bande batumiru ne chigari chikuru kumwina abana aba bachiriria kubwate besaiga o nantirase etirisa okururiru ne gari baumire ekineki nchera chitaringia ase omwana eyebona ase economic exploitation igego chayoro kino omwana o very exposed asenge choye tame ye chibesa o misiri eskuru egente getangani nande gage gasie yango korona nebesa kurigi yaye ekonye usino muntu murigete aho ni bitamtamwe ebi omwana oyo umire omwana oyo nyorere gira aya economic exploitation ye tuatumira omwana obobe dibagwanta kobe class ime nebesa tokorosiri omuntu gete na mwana oyo at the end of the day chibesa chacho corruption speed okorire gasi ye faida shilingi 600 ebesa ochiko gumara go shilingi 30 some percentage ke yera se shilingi 100 ekado gwana sense me ya economic exploitation wakiri ni ngwira nirire bono neri igoro ya sexual ekiara umuntu para bana bagonya ko rumwano na bana barateka advantage yugo tarro mwana ego bono ego nere na buya bana barendwe baende ase chiskuru endo jibiro bidonya kominyoka bire wakiri na atakwende yende tumagukwana mangana ndabere tochukura ne noyo nabo kutoire ya gatano na yebona economic exploitation ana botokwera na gari ase employment act gerweteri bagano mwana ore myaka 16 bado na bakwa gasi so toro choko no gutumeka bo babana lichikeri liwandiri chenchigwe oseribe kuboronge libe no mwana myaka 18 kuna chinse chinde chikoreta lakini agiagerede ligaja 16 wakiri 16 na chinga kichiri ali lichikeri ali getwe abali baikaranse tokoririka bakarika asugwanja bose bakarika ase ligoso yare mwanya bantu otore mutu na maga so ekenege ndu yogosaba na gochimotwe ebinte bibe harmonize na judiciary na reboro ebeke enachebi nagete ebira akonye ochenchia obirengereri ebi bito buna mwanya bantu aya eya gatano igere utumizi mbaya wa madawa ya kulevya drug abuse substance abuse eyegere na abana babeire oroche gulubona matuka ya gulutari yebikorote kubwata eguru yabere nendagera yabana ngonyoro monto monene gali to ngakunyoje guru wani ko monyoro yo ocho ngakere bichondete ba ko to nyoro bakunyogo abana ko mone guru eye asokorosu kuri factory yakorosu igakoroserwa abana gusekorosu rosi bikorote bwata n'ibintu ekorosi erosiri ebwati ebinde bikorote okay abana bali bakunywa guru eye town eguru eye no bakwa rose tarajambiri ote bakonda bagora chiduke chirema etown ma chikoni eguru eyo abantu bakokore byasare binene n'abana byasara aba bamaite na lituko abana bali nkobora bale eguru ya shilingi 5000 so gakonda naro bikobeke order igabigete order yeguru asinge jamaite na nabwate market musongo tari bikoro market yere musongo tari ya bikoro market yere musongo ya abana bakunyogulu ntukoro mujando yo wakiri osejiko kiribe kire ekarbono bakarto koraba na aba utumeka bobe asamario go yobotindi chiko kiribe kire nani gutakire kwiru getambukero getambukero te kiaona inche na challenge yega baba koni eguluwe ntoba maete lakini ntora imoka igoro to genda chiruka chiri chabo tubabore nanki okoneri abana be egulu amachiko naro into tutaranya enforce into tutara implement na oko implement yoko na keronche na ya tolerwe na ba mwancho murigereri nche na ya buna abarimu eto to effect ye kegere eguluwe ngochero kore kebori aya tari eguru yoka na marua abana koe wa marua konywa amaru no na rogari kirina monto le miaka 18 na 6 konero lakini abande gaga sokoni amarua konero bana abana amarua rosi webi packet ebisinene ebi abana ba konyora raisi
gose bakugora raisi bono che bono babekira marua matukaya aikira so gopimerwa silingi 10 naro 20 naro ejuere rigoso ama chikabe kwa yakobeke capping na marua koni ugari rita yamo yegereru silingi 700 silingi 700 mwana yo street takonyara raisi ko eka tuendelete igo apart from wakiri abana bagutumika marigo yogotindi ose drug abuse yebi mbare bagutumika abana gokoba mario gaya mbare bagutumika abana ngobera ninya sore ngobera marua ngaki mbare bagokora gente ke barunga batakire barigirigwe na enyomba eri ebuguretia amagoso nechi adabu chai so beyond simbiro ni ntwe bono tole rigoso na risomo ria rero Brighton inyora na risomo ria rero riarenge sababu yoko kora mangana y'umwana chira cy'umwana lakini bono challenges kie cy'umwana bwate eye kwaboria na re tokwanda namba 6 children without sufficient family support bono nyagenderi wakiri abana batabwatie support ogosirwa kuri wege family mwana tabwatie egento tokuruka parental guidance oroche parental guidance nakaro mwana akorawo eke baibori umwana ako agatwa abaibwa babona umwana one Chris ocha nyomba konyorire nerigoso umwana onekero gosoka ochiandonsi watabionde bwensi nkagana nga yugochi umwana one ekero gutara para tobeka noche chi earphone ase asamato parental guidance nekero tukura abana baito amadiri ari amaya tari ayoka yogukwana na to nyonya sore to nywe sigara yaya abana mbayo banyore cyajali kipigbi cyatumire na rumano o nyagetari ko na choro utumune pigipi asinge zitayigwete kara epigipi ye kurukurumage muri kocha kumutuoma asinge cyabigete chiafone abigeto muziki so some of these guidances tari monto kabiro rato na bayibuli baito tukuru nyomba akoba otosomi umwana one ko ikaransa se TV wategerera amatangazo riyo ramanyenki kegendera tansense yetu ya Kenya umwana one esimye yenkogorerete tinta etyo soya site gete tumie simye kwemanya mangana ye ekosie yoso you see ebine binte binde parental guidance education support abaiboli babwanto ko to support ya education bono rigeri umwana oyo nentakana omumuro mwabo okwete umwana oli bakorwe school ole turache ko ni ebitamtamwe street umwana oye ne school akari so parental guidance support family support teyo aya toche medical care purpose ya oborwenia no borwaria igere na kero mwana atware proper medication proper medical care medical care nekera iboirwa areke ngwerere abetu kisindani kiricho chanjo chonsi aki nigwe ekero malaria amuria atware oborwari gwa malaria ye nakigutangwa umwana atware net akorara ime umwana onyebesa kero muchioyo edumwe boyo goitaka umbukari ga kuminyoka noroje eyunere kurukona parental care support yoko umwana atware asamenyete nyomba umwana atware chianga tatara gesobono you see a united parental support sufficient tari na goikekerani sufficient chianga tari umwana atware chianga 100 ya umwana na atware isano lakini akoenda maroba bachiasibigwa ande mambyo beka ande kale smart gari a united kurku sufficient sufficiency temene tena ne lasma chibe chinyinge lakini wakire kero bugima boko ngete gando bata na economy ya kongira mwe nkonyora libaga lyoko bano mwana oe kekie bano bone chinga kitoiso gutwara proper planning ya families oigatutware libaga lyoko bana abana agokwana nyoraiga gento kira nataka komentaga uya parental yani you say family support family support digere na richi ko gari etorikara goteba richi ko riota no mwana
ole isiko yenyomo na garo yo mama garo yo ngina paka ike miaka 18 tata bono gosencho musacha igombwate libaga lyokorora omwana oyo nandi libaga lienda alinyore gotereko ekoti ingi tutwarete ogochonchora okusoka discrimination omwana na kiakobo yo mama bweka lichiko igori bwente libe buna libe class katiba buno omwana article 53 gotana omwana gare oyo mogaka no mongena father and mother eyuga gotaba 50 so abana batigeirwa abamama boka oroche nani tigano nabaye togotana ati aba batanyomiri abana abangina batanyomiri yaya noni gaga chinga chito maramange utetu akina tomate mama o tolendete chinga batata nko barro yaya. But that is not what katiba yote. Katiba yote na abana ebakorendo na abayibuli bo bonsi ba. So ebintu mire chiti kadi ekitwa kiri kubeka. Kyakiri kubeka ne burden yo mwana yera so mu mama. Lakini asichi demokrasia kiri kinde. Igo onye mu mama na role ndo mwana oyo ayego bekire kegingi yogo compensate keregente kyo mu mama akora. Oikwakanere byonsi bilingane byambatane ebi byame kolira abantu batwa roboba woko bakando elinde babamo ekifine ekinchiba iko so ekinegento monogeri Brighton ke taite gento ko kuna concerted effort yani enia no gotaka no gokorera gwito twensi kuna baibuli asomwana Sana wakino jinsa jidu jamyo kere santo irang dai kaisano ne berega to kore nkeri kwa komendera arama yo kobori berega chintakana otubwate bonega sense yetu ya Kenya chintakana chira sense ya Kenya assist statistics go chire chi million 7 million 7 abange baitire negento gyo kurukwa enyamoreo abana babere chintakana abayibuli babo bonse babiri bakwete nasingicho enyamoreo ne responsibility ya serikali goikerania asoborendi bu mwana obo shelter obo burwaria elimu lakini ya serikali ya ikirasi tabwati uwezo yo goikerania chi policy chibwanto kubekwa nchiri chichira akonye abana baro batigarete na chintakana na kitura abaimoki igoro nechigo kiraikiranigwe ase ebitengo byonse bya serikali tutabe serikali ya nene ya Nairobi ya mosike Dr. Ruto na serikali ya Kisii yo mosike Paul Simbarati kubwaterana nebitengo byonse n'abantu bonse asogo ikirania mono gokonya umwana orentakana kera abana bichintakana iko bagenda komentakana na nabo bare more exposed to emechando challenge chichabantu ayo tumaye kogenda bone yo mwerio abana mbatake irigo chonchorwa discrimination asengejo ye sex yabo ekabira yabo ekanisa baguchi lisankuri yabo na kirikoreka aya nande omanya kogenda bone yo mwerio abana baiboire na obalema disability to abasiekere chinyomba baikorana no mugaso asenga jota taiti obosoku na nabo atekerema ya umwana oria umwana mwanya bantu narense emyaka 18 yabwente kwagwo kwaga tuna kwagwo bwanchani bwakera umwana abwente konyora enene abana bale isiko ye chinyoma kwanyona aba twabaligereri erieta lirieke gusiri konsari ukwanwa tima tuzininganchere kuri kwana lakini tikandi ngeba chake tinta tukuri tumiaga ba chairu nyomba ime nande bachire mbairi baga yokoba no na bariti osekendi gyonse kobange na kendi gyonse kuri kwa se family bari bona ba umuntu nando manengeta kabisa bali nua afya bali nua koba mazingara masomo asengecho barukirerie tarire na barabwe ba bale abana batayiboiri
boronge asengicho batari asenyo wakiri gentekana twarigirina imichandini takiririgiririri ureri chikokobekwa osama chikari abekera implemented irinda konye omwana oyo tanyara imichandini kumubwatite asensi yetu ya Kenya nene twarana karono no muntu atigire konyora chikesi nyinge buna aya oyo mamu mwatalengo osemwe buri yachiete buna bone kesi gya omwana sagi ningegenderete nimete na ndimete ndigero chakona chona boko tutebina ntokani na none kesi yekero kira chikuna chwa kebena na kiereso giukorogina no embali ba koraya ba mayana ke kina kiana chituga nanjengo irunde getambugero ngakiki nekera ekina kyo mwana sagi na ndo kwangera nirio ekina kya mwana sagi na bokera koleta se yetu kwandre family support sufficient digereria mwana sagi igaro mwana ngina ache agatigase aso monto tali nania osobore ndio buyaso mwana no mwana aja konyora yanyorete ekina nkotikere tare 7 yure wiki oche chuma a judgment go somewhere no musike honorable Christine Ogweno senior resident magistrate Kisii chikot court ya Busongo nebe a center ya Maiso Ensengima Amaiso Ensengima nandi ningegenete nandizi TV nechabe kiarelezo nechabe yemo ntangani asibali bawo chakoro kia news yeye abantu bamanye na umwana wekagatwe weko umwana ewe family support techa como expose anyora ya sage ni anyorete igobono abantu basemete na nabo bwene borabe kera nire chikobe kereso buna yaya no ne kurwatigiru mwana we got take full responsibility kurwatigiru no ene abana batajintakana bali monta uchirikwa nyomiro monto usiko yenywamo mwana totoka nisiko yenywamo arindwe kero wakirito chigokora etimu yetu ya Shabana negendete gukora buya engosoire ase ekiminano gya Kenya Premier League ngakiroje bona Shabana kero swali boteni bwa mbota kere botungi kapsarende na intutwe ko kero ruase korokura gusi Shabana ne timu twarenga kero tore bimwerere twakinire twa supported kero twa supported Shabana kero turabake nande kero Shabana go chaka egokora chi practice ya school ko Kisii primary into tororora turabana bakatore school so twaro Shabana na yarenge ne chingu egacheka kaera asenge chuya changes che chingaki Shabana bono ya twaro moimo common na ningo soire league aso okorobuya egente getangani mangana yobo teneneri osobo gambe tuwe kantu aba arigereria na abategereri na abaturichikoga nturoche na ngobwate enia engiya ase a team ya Shabana egento tutatekeiri torwe tutatekeiri toruribaga ryo chaka kwancha korwana asinge cyo yobo Shabana yaretre obuyobo Shabana yaretre obwarenga kobabuya otolete amo tubeke kando siasa togoso siasa Shabana tuitire Shabana obuyobo bochimotwe nekibura akonye ekero Shabana eri ntangani yarengo yakolete buya abacheza chiba tuchigasi una Kisii Bottlers igantu abate managing director enkuru kumoseti Absalom baka abacheza na nyandoruri egasi ga Kisii Bottlers erinde bakanyora asibakonyore sabuni bakagendera gwakera Shabana umupira so igoso ndiyo ekero musike Paul Simbarati achire in the picture inyoraiga umupira o megatie a difference as Shabana goso league umusike Simbarati gaigorete bita byonsi agakane abantu bonse goso egeti korro umupira nanda akareto umusike Raila aso umupira igo kibase kiri akane tenchi asugeti Shabana nande kurumayegaga inyoraiga na umugambi obeire gagokonya abagambi ababande baro umusike cabinet secretary machoko tumusigete na re minister to batkozi muchmotuga igo tutaite babwaterane tugende mutu asoko gendere Shabana hebyo sana wakiri kya Shabana yabeire itanya gosoa serigi na kana je miaka 15 nebere
bono yasoire igo bono tutige siasa tunyesire oyo umurai bwerure ko nyasira ndo tutige tumwake chingo bikena bakonyana ayo kumongo okumamoji toriko mwana wene turaruna nishini kubuse torikwenda no nyengeti gwachikorera omupira uyu wakina takoruringana lia uri omwari kondo tararuringana lia uri omwari asima byaboniga tiganyinyuri mwanju muri goro ya Safaricom mbabwate ko moka nago mantri asumonda kwebere milioni yemo keromotienyo era kurene chi product njira obakwenana iyo korokuna ko moka na nago mantri in Safaricom for you ne korete meroberio yo kerondo ji producer ane abekira TV ya urabu okwenda *544# ose oende as my Safaricom app elinde onyaro konyo chi product au cha Safaricom for you komoka nago mantri wakiri karubono bosembo abo mwele asemambi yaboniga ane karutwara gukwanda mangana emechanderi abana bagwetera niri chikurutakere kubwatiwa elinde barusiwe asobosombo dingana diane dio mwari na abaibori atata semama chigadian abasacha sabangena tigatobera abana baito ange yokanero turakonye ekagorikia mambia mbiamono mwanju muri ekero kwera libagaria uri abene katwarenge na wakiri George ekatwanya to kwera manga to semiri kera kile tukira misi botambe na ko base studio ekeremero beriere buya o base studio twene kwina twachira sense meri yerichi gombiamono tumira ne weekend asomoro beri bwerichi kwerikare ara misi ko nditukori angyo ntumira na asomoro beri bwensake ko sabero nyara go twara litukori gerita kwa birukunyo bine byonsi yana ndi Steve Bansmo so ekatwarenge na cho show to ko sense meri ye studio na inchiriane Brighton Makoli.